Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Ил Дархан Айсен Николаев Алдан оройуонугар үлэлиир маннааҕа баһылык Есть результат диэн ааттаах зональнай пуорумҥа кыттыыны ылар. Саха сиригэр баһаартан ураты сэрэхтээх буолуу режимэ биллэриллэн турар оройуоннарга нэһилиэнньэни сэрэтэр үлэ күүһүрэр. Киин куоракка доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо классическай троеборьеҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат саҕаланна. 2019 сүүрбэ сылга хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүүгэ Саха сирэ түөрт бастыҥ көрдөрүүлээх регион ахсааныгар киирдэ. Дойду тутууга министиэристибэтин көрдөрүүтүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ 5 тыһыынча киһи олорор условията тупсарыллыбыт. Арассыыйаҕа бу программа үлэлиэҕиттэн 15 миллионтан тахса квадратный метрэ иэннээх хаарбах пуондаттан 900 тыһыынча кэриҥэ киһи көһөрүллүбүт. Санатабын, бу соторутааҕыта дойду президенэ хаарбах туруктаах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программатын 2028 сыл балаҕан ыйыгар диэри уһатар туһунан федеральнай сокуоҥҥа илии баттаабыта. Ил Дархан Айсен Николаев Алдан оройуонугар үлэлиир. Манна аҕа баһылык Есть результат диэн ааттаах зональнай пуорумҥа кыттыыны ылар. Көрсүһүүгэ Алдан, Нерюнгри, Өлүөхүмэ оройуонун бэрэстэбиитэллэрэ түмүстүлэр. Өрүттэр ыытыллыбыт үлэни ырыттылар итиэннэ инники былааны торумнаатылар. Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэ соҕуруу оройуоннарыгар социальнай эбийиэктэри тутууну уонна саҥардыыны, ол иһигэр оскуолалары, балыыһалары, суол-иис өрөмүөнүн, социальнай гаастааһыны, хаарбах пуондаттан дьону көһөрүүнү бэлиэтээтэ. Онуоха манна тыа хаһаайыстыбата эмиэ тэтимнээхтик сайдарын эттэ. Саха сиригэр баһаартан ураты сэрэхтээх буолуу режимэ биллэриллэн турар. Маннык миэрэни ылыы статистика көрдөрүүтүттэн төрүөттэммитэ. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ 201 баһаар бэлиэтэммит. Ол түмүгэр хомойуох иһин 21 киһи суорума суолламмыт. Оройуоннарга нэһилиэнньэни сэрэтэр үлэ күүһүрэр, ол иһигэр «Предотврати пожар, установи АДПИ» диэн аахсыйа. Баһаары биллэрэр автономнай оборудованиены элбэх оҕолоохтор, бэтэрээннэр уонна Доруобуйатыгар хааччахтаахтар дьиэлэригэр исписэлиистэр босхо туруораллар. Күн бүгүн Абый, Үөһэ Халыма, Мэҥэ Хаҥалас уонна Орто Халыма оройуоннарыгар нэһилиэнньэ чэпчэтиинэн туһанар араҥатын 90-тан тахса бырыһыана маннык сэрэтэр тэрилинэн хааччылынна. Биһи министерствебит ону хонтуруоллуур, ирдиир. Онуттан бу бииргэ үлэлиир буолтарына бу федеральнай противопожарная служба үлэһиттэрэ бу Саха сирин баһар утары служба үлэһиттэрэ бары кыттыһаннар ити үлэни тэрийэннэр бу хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии тэрилтэҕэ ити үлэ күүскэ баран биһи бу баһаарбыт статистиката ити үлэ түмүгүнэн тупсуохтаах. Ньурба улууһугар Саха Республикатын ситэриилээх былааһын ааспыт 2025 сыллааҕы үлэтин нэһилиэнньэ иннигэр отчуота түмүктэннэ. Бырабыыталыстыба оробуочай бөлөҕө түөрт күн устата Ньурба улууһун бары нэһилиэнньэлээх пуунун хабан үлэ хаамыытын отчуоттаата. Ньурба куоратыгар ыытыллыбыт отчуокка үгүс ыйытыы, туруорсуу киирдэ. Дьон санаатын аһаҕастык этиннэн, кэпсэтиигэ көхтөөхтүк кытынна. Бэлиэтээн эттэххэ, хас биирдии нэһилиэккэ олохтоохтор сүнньүнэн тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарын, гаастааһын, хамнас үрдээһинэ курдук хас биирдии олохтооҕу долгутар боппуруостары туруорустулар. Оттон саамай сытыы боппуруоһунан уот харчыта буолла. Быйылгаттан уоту туттууга диапазон диэн киирэн, уотунан ититиигэ олорооччулар үйэлэригэр төлөөбөтөх харчыларын төлөөн, соһуйдулар да, дьиксиннилэр да. Холобура, Ньурба улууһугар 4000 абонент баарыттан 6000 кэриҥэ ыал бигэргэммит 6,5 тыһыынча киловаттан таһынан баран, үрдэтиллибит тарыыбынан уот харчытын төлөөтүлэр. Тариф сыаната олус долгутар. Бу билигин даҕаны Ньурба куорат ол туһунан олус дириҥ уонна киэҥ кэпсэтии буолла. Онно туһааннаах специалистар, сыана быһар комитет представителэ толору эппиэт биэрэн уонна инникитин бу маннык түгэни өссө төгүл ырытан ылан үөрэтэн баран баһаарны ыларга диэн ылынарга диэн быһаарыммыттара бу сөптөөх. Бу сыаны быһар комитет представитель кэлэн дьон-сэргэ санаатын истибитэ үчүгэй. Хайаан даҕаны тарибы олохтуур комитет үлэһиттэрэ дьону-сэргэни кытта ырытыһан, дьүүллэһэн баран бу маннык быһаарыны ылыахтаахтар. Онон мин инникитин, мин инникитин бу маннык тарибы дьон интириэгэр сөп түбэһиннэрэн көннөрөргө ирдэниллэр. Быйылгы бырабыыталыстыба отчуотун биир сүрүн уратытынан бырабыыталыстыба чилиэттэрин уонна Ньурба улууһун салалтатын баһылыктарын кыттыылаах биэс араас спорт көрүҥүгэр табаарыстыы көрсүһүүтэ буолла. Быйыл Ньурба улууһугар биллэриллибит спорт сылын уонна эһиил буолуохтаах тохсус саха норуотун спартакиадатын көрсө бу табаарыстыы көрсүһүү тэрилиннэ. Оттон бу маннык көрсүһүүлэр мин санаабар үрдээх үчүгэй, тоҕо былаана биһиги да барылыстыбыт сиреннэрэ даҕаны бу нэһилиэк баһылыктара бээһэ кыттыныллар, холобура Ньурба улууһуттан улуус дьаһалтатын специалистэрэ, начальниктара кыттыныллар. Онон бу маннык тэрээһин мин санаабар үрдээх үчүгэй, тоҕо былаана бу Биһи бэйэбит эмиэ спорду көҕүлүөхтээхпит. Хайан даҕаны уонна бу бэйэбит даҕаны эт-хаан өттүнэн бэлэм оннуттан чөл олоҕу тутуһаммыт бэйэбит эмиэ бэйэбититтэн эмиэ көрдөрүөхтээхпит диэн биһи мин бэйэ санаабыннык диэн этэбин. Нэһилиэнньэ иннигэр отчуоту таһынан Сергей Местников салайааччылаах отчуоттуур бөлөх эһиилги саха норуотун спартакиадатыгар бэлэмнэнии хаамыытын эмиэ билистэ. Тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕар чопчу соруктары туруордулар. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын түөрт күннээх отчуотугар Ньурба улууһун 1349 олохтооҕо кытынна. Бу ааспыт сыллааҕар сүүстэн тахса киһинэн элбэх. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Бэрдьигэстээххэ Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн көрсө модун санаа ытык иэс диэн киэҥ хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин дьаһалтатын көҕүлээһининэн бойобуой дьайыыга сылдьыбыт уолаттары, төрөппүттэрин кытары көрсүһүү тэрилиннэ. Атах тэпсэ олорон, ирэ-хоро кэпсэттилэр. Манна кыттыыны ыллылар Саха сирэ, Дьоруойдарын дойдулара программа кыттыылааҕа Михаил Копырин, медицинскэй взвод хамандыыра Октябрина Афанасьева, байыаннай дьайыылар бэтэрээннэрин ассоциацияларын бэрэссэдээтэлэ Иван Черкашин. Маннык тэрээһиннэр буола туруохтарын наада кэмиттэн кэмигэр уонна бэйэлэрин олорор сирдэринэн-уоттарынан, түөлбэлэринэн. Тоҕо диэтэргин бу анарааттан кэлбит уолаттар обществоҕа, ол аата эйэлээх олоххо киириилэригэр уонна кинилэри кытта бииргэ бу үлэ хамнастаах буоланнар урукку үлэлэрин салҕыылларыгар туһалаах тэрээһиннэр бу. Саха Республикатын адаптивнай физическэй культуратын уонна спордун киинин директора Ньургун Иванов бааһырыы ылбыт байыастар реабилитацияларын хайдах ааһалларын сырдатта. Онтон киэһэлик байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар салгын саанынан ытыыга, АК-74 аптамааты ыһыыга-хомуйууга күрэхтэһии тэрилиннэ. СВО кыттыылаахтарга, ветераннарга ыытар тэрээһиннэри бэйэбит кыттыга атыыбыт, бэйэбит ыытарбыт таһынан өссө улуустары кэрийэммит сылдьа атыыбыт, көмөлөһө атыыбыт. Онтон бүгүн эмиэ онтон бу будьунан атыыга күрэхтии буолаа турар, манна бэрдигэстэххэ. Онон онтон биһи эмиэ бараммыт көрүөхпүт, истиэхпит. Мин онтон бүк эрэллээхпин бу көрүҥ быйылгы 26 сылга буолар Дьулуур спартакиадаҕа СВО кыттыылаахтарыгар диэн туспа хайысхалаахпыт. Ол, ол көрүҥҥэ кытталларга отбор буолар диэн мин онтон бу абырамын үөрэ-көтө көрүөхпүн баарыбын, бисиэхпин баарыбын, онтон уолаттары көрүөм истиэм. Анал байыаннай дьайыыга хорсун быһыыны көрдөрбүт. Бойобуой сорудахтан төннүбэтэх байыастарга эр санаа уордьанын, хорсун иһин, уоттаах кыргыһы көмөтүн иһин мэдээллэрин чугас дьоннор-сэргэлэрэ туттулар. Саллааттар төрөппүттэрэ, Аҕа дойдуну көмүскээччи ийэтэ, саллаат аҕата мэтээллэринэн бэлиэтэннилэр. Вячеслав Алексеев, Махимановскай Михута, Горнай. Илии сылааһа уопсастыбаннай хамсааһын иистэнэр сыаҕар байыас уолаттарга таҥаһы-сабы тигэллэр. Тактическай ырбаахыттан саҕалаан, уонтан тахса араас суол таҥаһы бэлэмнээн байыастарга биэрэллэр. Ол иһигэр плис матырыйаалтан көстүүмү сыах тэриллиэҕиттэн тигэллэр. Бастакы сылларга тоҥолоҕор, санныгар плащ матырыйаалы хос туталлара. Билигин тупсаран, тырылыыр тимэхтээн, хас да сиэптээн кэбиһэллэр. Байыастар илии сылааһа волонтер иистэнньэҥнэрэ тикпит таҥастарын бөҕө-таҕа диэн хайгыыллар, уһуннук кэтэллэр уонна иистэнньэҥнэргэ махтаналлар. Фелисовай көстүүмү билиҥҥи ото көрөр курдук бу арыйда дьон туох маҕаһыҥҥа атланар филистан атын сиэбэ бу маннык тас өттүнэн уонна былаан оттон бу кенгуру уонна бу маннык замоктаах Сөп. Ото уопсайынан итинник бу биһиги фишкабыт диэн ааттыыбын. Эпчи ханна даҕаны бу маннык сиэптээх филисовай көстүүм ханна да суох. Биһиэхэ эрэ баар сөп. Ити курдук уопсайынан биһиги үс сыл түөрт ый буолла быһыылаахчы. Ол үлээппит былаһын тухары оттон иһин элбэх оҕону таҕыннардыбыт. Бу маннык филис тугунан көстүүмүнэн алта тыһыынчаттан тахса даҕаны. Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуолаҕа ааспыт сылга өрөмүөн үлэтэ барбыта, онтон бу күннэргэ миэбэллэрэ кэллилэр. Ону кытта тустууга, оҕунан ытыыга сбор тэриллэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Ааспыт сайын Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир Сунтаардааҕы спортивнай оскуолаҕа улахан өрөмүөн үлэтэ барбыта. Онтон билигин үлүгэрдээх бу миэбэл кэлэн таҥыы үлэтэ ыытыллар. Бу кэккэлэһэ сытар хопполор барыта миэбэллэр, былырыын манеж хонтуоратын өттө уонна сарайа толору өрөмүөннэммитэ. Манна көмө буолан биир дойдулаахпыт Матвей Евсеев миэбэлинэн хааччыйда. Ким туттар киһибит Матвей Николаевич бэйэтиттэн эмиэ ааһан иһэн киирэн таххан көрөн баран ото биһиги кыдьык бу объекпыт мебеллэрэ обновлениета суох турбут этэ. Онтон көрөн билити көрөн баран отон 2 миллионтан тахха хуммаҕа ата хайапкалаһаммыт. түгэнинэн туһанаммын ата киниэхэттэн барҕа махтал. Бу күннэргэ спортивнай оскуолаҕа оҕунан ытыыга уонна тустууга сбордар тэриллэллэр. Оҕунан ытыыга куораттан ааттаах тренер Балдар Балданов чаҕылхай үөрэнээччилэрин кытта кэлбит. Сегодня результаты Тарояровой Марии, Кима Владимира, Ренаты Гаврилевой очень неплохие показывают результаты на уровне чемпионата и первенства России и международных соревнований. Билигин сборга дьарыктана кэллим. Ну, дойдубар кэлиэхтээхпин диэн биир. Ону бу тренерим хата манна дьарыктанахха сөп диэн улахан дистанцияҕа сөп диэн манна үчүгэй идея курдук буолбута. На 70-90 метров уже подготовка к летнему сезону. В Якутске у нас такой возможности нет, поэтому мы приехали в Сунтар, будем заниматься здесь. Тустууга Анаабыртан анаан кэлэн үөрэнэллэр. Тренер Игорь Петров бэйэтэ манна үөрэммит буолан Сунтаарга күүскэ тардыһар. Үс оҕону дьэгэбитим Анаабыртан бэйэтиттэн. Онно манна уже сэттэ оҕо баар манна эрдэттэн үөрэнэр. Барытын бэйэм аспыт буоламмын билэбин. Үчүгэй оскуола, тренердэр да үчүгэйдэр. Биһиги оскуолабытыгар сэттэ Анаабыр оҕото үөрэнэр. Уонна бу кинилэр табаарыстара Анаабыртан кэлэн көрө-истэ, тустуу саҥа албастарыгар уһуйулла сылдьаллар. Дьарыктана сылдьабын. Үчүгэйдик үчүгэй приемнары биллим. Уолаттарбын, урукку уолаттарбын эҥин кытта көрүстүм. Үчүгэй буолбуттар, үчүгэй дьарыктана сылдьаллар эбит. Тустууга биир аҥаар сылдьабын. Уонна тустууну сөбүлүүбүн. Уонна кэлэммин кыратык эбилинним. Тустууга үчүгэй элбэх прием биллим. Аны бу күннэргэ спортивнай оскуолаҕа Саха сирин спорт салалтатыттан инвентарь ыларга икки аҥаар мөлүйүөн солкуобай көмө оҥоһулунна. Тускулана Горохова-Кобельянова, Ерсаа Филиппов, Сунтаар улууһа. Киин куоракка доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо классическай троеборьеҕа өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионат саҕаланна. Бириистээх миэстэ иһин бу сылга Саха сирин 11 оройуонуттан уонна Дьокуускайтан барыта 55 киһи күөн көрсөр. Үс көрүҥҥэ кыттааччылар сааһынан уонна ыйааһынынан арахсан күрэхтэһиэхтэрэ. Чемпионат түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандата тэриллэн, Арассыйатааҕы күрэххэ регион чиэһин көмүскүө. Бэйэбин бэрэбиэркэлэнэн көрөөрүбүн кэллим, хайдах эбиппин диэбит, туругум хайдаҕын. Бэйэм оттон атын сидячий волейбол инвалидный спордунан улаханнык дьарыктана сылдьыбытым. Сидячий особо сидячий волейбол диэн. Ол республика үстэ бастаан турабыт, онон да призердар бааллар. Элбэхтэ призердаабытым ол санаан. Я думаю, поставил эдэр дьаҕанаама ханаама кэлбитим ыарахан эбит. Молодежь эдэр эдэр өттө барыта үчүгэй баҕайы. Билэр дьоннорум бааллар эбит тренердэртэн көрсөммүн үөрдүм. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.